Voilà, est-ce que vous avez des questions? Quand vous êtes avec un bateau à une certaine place. Ah oui, c'est une bonne question. Combien de temps est le bateau dans un pays? Die Frage ist, wie lange wir im Einsatz sind mit unserem Schiff in einem Land. Donc nous restons à quai pendant 10 mois. Grundsätzlich sind wir 10 Monate verankert in einem Hafen. Et le reste du temps, nous allons soit aux îles Canaries, soit en Afrique du Sud pour faire la période de maintenance obligatoire. Und die restlichen 2 Jahre sind wir entweder auf den restlichen 2 Monate vom Jahr, sind wir in der Werft für Unterhaltsarbeiten, das ist entweder auf den Kanarischen Inseln oder in Südafrika. Et l'Africa Mercy est actuellement aux îles Canaries pour la période de maintenance. Im Moment haben wir Wartungszeit in Teneriffa auf den Kanarischen Inseln. Qui viennent travailler à bord à la journée. Est-ce que ce sont des employés ou aussi des bénévoles? Alors en fait, on ne les emploie pas vraiment, on les défraie. Also die Frage betrifft unsere Taglöhner, unsere Daycrew, ob sie Mitarbeiter sind, die entschädigt werden oder ob sie auch ehrenamtlich sind. Also die Antwort ist, sie bekommen ein Schmerzensgeld. On leur offre aussi un repas à bord. Sie bekommen eine geringe Entschädigung, sie bekommen eine Mahlzeit pro Tag. Tout en sachant qu'un défraiement correspond plus ou moins à un salaire localement, mais on ne les emploie pas, on n'a pas des contrats d'emploi. Ajouter, le chômage en Afrique, c'est énorme. Et notre but est que les gens qui viennent travailler jour après jour ont une meilleure chance, après que le navire quitte le pays, de retrouver un boulot. Donc ça fait vraiment partie de notre concept. Que les gens, ils apprennent certaines capacités, ils ont comme un diplôme. Voilà. Man muss sehen, dass die Arbeitslosigkeit in Afrika ein enorm großes Thema ist. Und wenn wir unsere Taglöhner anstellen für 10 Monate, wollen wir, dass sie nachher wirklich eine erhöhte Chance haben, durch die regelmäßige Arbeit, die sie bei uns machen können, durch die neuen Sachen, die sie gelernt haben, in ihrem Umfeld, wo sie daheim sind, eine größere Chance haben, wieder eine gute Stelle. Je crois qu'une dame avait une question aussi. Oui. Ouais, peut-être parce que je suis arrivée en retard, vous l'avez peut-être dit, mais quel parcours vous faites? Vous faites toute la côte africaine tout le tour ou quel parcours vous faites? Voilà, alors on s'est focalisé ces dernières années sur l'Afrique occidentale, l'Afrique centrale et de l'autre côté Madagascar. Also die Frage ist, wo wir Einsätze leisten in Afrika, ob wir die ganze Küste entlang fahren. Die Antwort ist, dass wir uns konzentrieren auf Westafrika, neuerdings auch ein bisschen mehr auf Zentralafrika und auf der anderen Seite Madagaskar. Donc la première étape que j'ai présentée en fait, c'est les relations avec les gouvernements. Nous venons par invitation des gouvernements. Da muss man sich vergegenwärtigen, dass wir wirklich nur in ein Land gehen, wenn wir eingeladen sind und einen Vertrag haben mit dem Land. Donc tant qu'on n'a pas un protocole signé avec un gouvernement, on peut pas faire mission en fait dans ce pays. Es ist eine Voraussetzung für einen Einsatz, dass wir wirklich ein unterschriebenes Protokoll, einen Vertrag mit der Regierung von diesem Land haben, sonst können wir gar keinen Einsatz leisten. Donc on a des équipes qui travaillent au développement de ces relations avec tous les pays autour de toute la côte, oui. Und wir haben kleine Teams, die sich auf das wirklich spezialisiert haben, die Regierungskontakte zu pflegen und zu entwickeln, um uns ein offenes Tor in diesen Ländern zu machen. Oui. C'est tous les types d'opérations. Est-ce qu'on parle vous avez parlé de dentistes, il y a tous les types d'opérations? Je ne crois pas qu'on fasse tous les types d'opérations, mais on a effectivement des programmes qu'on fait quasiment à chaque fois, à chaque mission. Donc il y a les yeux, les dents, La gynécologie, l'orthopédie, maxillofacial. et la chirurgie générale. Voilà. Also die Frage ist, welche Typen von Operationen wir machen. Wir machen 7 Typen von Operationen. Das ist über die Augen, Orthopädie, wir machen gynäkologische Operationen, wir generell chirurgische Sachen machen. Das ist vor allem Brüche, also Hernien
Und Wiederherstellungsplastische Chirurgie, das ist vor allem beim Thema Verbrennung, Traumabehandlung. On a également la santé de la femme, donc on a aussi des projets, ils dépendent en taille selon les besoins, mais on fait aussi la fistule vésico-vaginale, donc pour les femmes qui ont eu des problèmes à Im Bereich l'accouchement. Gynäkologie tun wir uns auf ein Gebiet konzentrieren, das ist Scheidenfisteln. Scheidenfisteln ist eine Operation, die wir hier in der Schweiz gar nicht machen, die der Gynäkologe gar nicht gelernt hat in seinem Programm. Das ist, wenn eine junge Frau schwanger wird, gebärt, die Geburt ist sehr schwierig, ihre Blase, zum Teil ihre Darm sind perforiert und während Jahren sind die Frauen inkontinent, isoliert von der Gesellschaft und stinken, das ist einfach so. Und unsere Arbeit ist eine komplexe chirurgische Arbeit bei der Herstellung von diesen Unterlieben und das ist auch eine Wertschätzungsarbeit, Aufbauarbeit im psychologischen Sinn. Excuse-moi, la traduction est un peu longue. Je dis, waouh, l'allemand est beaucoup plus long que le français. Das ist eine Voraussetzung. Im Programm habt, wie geht das logistisch? Relativ weit weg vom Meer. Alors nous avons dit avant que nous allons direction Afrique centrale. Et la question est si, comment on fait ça logistiquement, parce que c'est loin de la mer. Zentralafrika kann gerade beantworten. Es ist nicht die Zentralafrikanische Republik, sondern es ist das Gebiet, Mündungsgebiet vom Fluss Zaire, Kongo. Das sind die beiden Länder, Kongo-Brazzaville, Kongo-Kinshasa, die bei uns eher so ein bisschen im Vordergrund sind. Aber da ist noch nicht unterschrieben und da tue ich mich schon erst rauswarten, als ich von meinem Chef so von der Rüffel bekomme, dass ich mehr gesehen habe, sagen. Si j'ai bien compris, nous restons sur les côtes, hein, donc c'est les pays qui sont le long de la côte de l'Afrique centrale. Genau. On va pas à l'intérieur, oui. Im Umfeld. Qui ont quand même des problèmes. Oui, c'est une bonne question. Alors, il y a différents cas en fait. Si vous voulez, si c'est une personne qui a un cancer malin, nous avons un petit programme de soins palliatifs. Donc, nous faisons un suivi de ces personnes-là parce qu'on ne peut pas leur offrir des soins parce que c'est des soins sur un long suivi. Voilà. Das ist eine sehr gute Frage. Die Frage ist, ob wie wir mit Patienten umgehen, die schon von weit her zu uns angereist sind und nachher von uns ein Nein erfahren. Sie können von uns nicht behandelt werden. Es gibt bestimmte Diagnosen, wie zum Beispiel bösartiger Tumor, Krebs, die wir nicht behandeln können. Eine Option, die wir da haben, dass wir uns ganz besonders den Patienten widmen, die am Ende von ihrem Leben sind. Das ist die Palliativpflege, die wir mit Teams anbieten. Das ist etwas, wo wir in einzelnen Fällen anbieten können. Aber grundsätzlich, wir sagen so gerne Ja zu einem Patienten und es bricht uns oft das Herz, Nein zu sagen. Wir haben aber auch ein Netzwerk von Gesundheitsfachleuten im Land, das wir auch weiterleiten und so weiter. Pardon. Il y a également, c'est pour ça que nous faisons la présélection avant que le bateau arrive, pour éviter que des personnes fassent de trop longs voyages si on ne peut pas les aider. Donc ça c'est un élément important. Pour vous dire peut-être un ordre d'idée comme ça, au Cameroun, on avait 11 000 patients potentiels qui a été, donc nous avons une application dans laquelle nous pouvons, enfin les personnes qui font les présélections puissent rentrer les informations et on a une équipe médicale ensuite qui revoit tous ces patients et là on fait donc un tri. Donc avec un gouvernement.